Fáilte háirde go Hinise gúntainn Clare Páirc Chíosóg fiochan Untitled fad an gluthis seo Craobh chomórtas fé scór blian Iomána na mún idir an firmbaile cúntainn Clare agus na rebeliúnathe iad hénig cúntainn Chorcaí agus haimid asúil le annach chluthe an sa idir an dá in an sa sconan na mleorí chuide coil le taithí sa chreach mórtas sínsir an sa gimmert den dáir an sa hán Páirc hénig fiochan go Untitled ha cóir gaithe is séide ha sé séide 6 trasna na Páirce agus isteach jo an bhaile chomá agus ní se socharte síos a gceart go fólaigh. Siad san na fórne a bheith a dul chun Páirce tas nó le foireann an chláir. Sa bhaide dómh san tá Aaron Shanahan ón Dalach an lína lán chúil ó sin clún John Keneally an captain agus Ian McNamara an lína lechúil Jack Collins Daithí Lohan agus Órán Cahill lár na Páirce de chuntainn chláir tá Sean Rinn agus Jack O'Neill an lína lán leatasach ó sin O'Donnell Patrick Crotty agus Keith Smith agus an lína lántasach David Kennedy Sinan Dunford agus Gearóid Sheehy. Mar le muintir Chorcaí, well, sa bhaide dómh son tá Brian Saunderson an lína lán chúil Sean Daly, Shane Kingston agus Dara O'Sullivan, lechúil James Dwyer, Owen Downey agus Hall Mullins, captain na fórne. Lár na Páirce há Tadhg O'Connell agus Timmy Wilk an lína lethasach, William Buckley, Ben Cunningham agus Diarmuid Healy, há ahrú díanach díanta sa lína lántasach, há idir fihití David Cremin a tasnú in an idir tídiag Owen O'Leary agus idir cehardiag Colin Walsh, Ross O'Sullivan atá sa chúne eile. Mar derim hán uain Untitled fad chun Iomána an sa ha slua a bailúisteach go Páirc Chíosóg agus iad asúil leis an chiad leach eile a dhiiscint gan dáit cuid do bhaintear Chorcaí bhíidir an sa Hannah Ben Cunningham mar hampla le cumann bar an nafa bhíidir an sa níos lothe im líon agus well scoráilte 9 de faointí an lá ú dach hepartha sa deire agus an bua ag baile ortha an san na Craobh chomórtas cumann na mún. Am idir fehanis leis an réiteoir Conor Doyle ó chunta Hebridáran an slitar a chahabhaisteach. Sé seo an chiad blian an banéal náisiúnta ag Conor Doyle. Agus ar ghuineadas na réiteoirí óga ag a tachan cín fé cheann cúpla blian. Pean fuir na bhuaigh an sa tránóna, be siad díreachaisteach díos na Babhtaí sínsir an sa. Agus tóca míad sasanis, dárán na bhíon. Se mar sin árán a bhí an seintin frapáilir fad díanta agus sin olbhanis chun Iomána agus chun catha ar Páirc Chíosóg. Fé mar deirim a peandaine a bhuaigh an chluithe sa tránóna, ra siad díreachaisteach díos na Babhtaí canis más maileat. Mumhan san i lár na Páirce cím go bhfuil ó sin O'Donnell i bhíidir de méhamach don gahabhaisteach agus é sin taricisteach go dtí Panéal sínsir chunta ag Brian Lohan ach siad Corcaigh atá dul ar an úsáir dúis le captain na fórne Hall Mullins sin pass amach i dteo clíháin na Páirce buailte ar an taobhlín an son há Corcaigh agus lágaíocht ar deide an son ó Ben Cunningham ach an slitar fósacha há sé go Ross O'Sullivan a túirt fé agus Ross O'Sullivan
Heola Harrison Trasnawn. Well, he's a roger lagirach the Viano Ben Cunningham ach Bader Rohitson gur pass a Vian agus shin Pointe Dasson son o Ross O'Sullivan o sna Páirc. Agus pwyd o fashe Cúntainn Chláir dul tarnún siach an bhart dianta ges na cúlathe nis an captain ar ríist Micheál Mullins á húrt an son cho fada le Buckley dírig Colin Walsh fiúcha amach le passach a dul dó agus an shelf harnáis ag Cúntainn Chláir agus ag Jack O'Neill. Jack fuair sé cheiricín de faointí ag gcuine fortlarge sa bhálta dearnach ach dulta amach Harrison taobh líne an son. Agus beag puck slasa ag Corcaig. Buaite go Corcaig Fortlarge sa chéad bhálta agus Hibredáin sa dara bhálta gan dát há tíchluthe imar a hena héige Cúntainn Chláir gáiteann ar chóscóir le Hibredáin agus le Limonach agus buaite glánacha ar Fortlarge seochún Corcaig bhálta óháin eile Mumhan son há Ross O'Sullivan fear a faointe ach an shelf fachta harnáis inis ag Patrick Crotty Patrick a dul a ruair do hénig ar spágaí mór a fada gegen Berson Sean Rinninis agus ábhírín spáisian so ag Cúntainn Chláir iarachtan son agus puinte anna bhrá ar fad ag Cúntainn Chláir an son agus tídiaag David Kennedy á gáil son dóibh agus freagrama tapaig an son. Nis Corcaig dul ar nún sí Babhta bháin eile agus cinn ceann fada isteach anna ada isteach a cinn ceann son iad na fsí ar chlé agus ar fórílinn chiaadíireacht ar fórílinn son ag Corcaig. Agus puck sé ar eile ag Cúntainn Chláir an sa agus dearn go bhfuil cór na gaotha ag Corcaig an sa sa chiad le ach dechar bheas mar sé sé de ábhírín fior sceoch trasna na Páirce. Is puck sé ar de Cúntainn Chláir buchirta gom rá. Son hir dóibh ha Ja Collins on go an áitiúil éide ógan sa sin ceann díomhar de stecha Jones dú lechar cuil céthócha gur bara leis sin ceann sa Cúntainn Chláir agus Oisín O'Donnell siar cho fada le Keith Smith Keith a túirt fé sin puinte anna bhreáir fadar fad ó Keith Smith well sé a bríomh na escuide iad agus héanna fithe héan fachtaige go dtí agus ag chéad puinte ar chláir na scóran is Keith Smith a hénig. Náird leo éon bhuileann éachar ar na báideoirí tasnún chluithe sa Colin Walsh is do Corcaig dul a ruair de hénig Walsh a túirt fé bhfuil an ceann go má Steach a lapaí an bháidóra ar an Shanahan inis ach útamáil beag an son há sodaint séarach well chans dé an son leis na chláirínig ach a glanamach an son há Jack O'Neill don son sin ceann mór grí fada a ríiste steach a stóil le cheorcailach an baiste hénig go raibh Sean Daly breá láidir an son hir seo Taigo Connell ó bhailan cholig a dul a ruair de hénig há spás aige ó sa chóirimach tútha sé fé is tócha tútha sé agus sin puinte anna bhrá ar fad ó Taig ó Connell agus cháfuinte fachtaige sa dáchluthe agus in son agus in is a chiad puinte fachtaige an so tránána. Chear an nómint mithe in sa ar Páirc Chíosóg agus an himmarta dul á ceann na Páirce náird leo lár Páirce anna gháil ar fadan san ag Diarmaid Healy do Corcaig pas isteach a Jonah Dosa cé an san na stig. David Kremin an ahrú díanach san dianta agus biú é a gainim niu le tachtasteach agus puinte fachta Kremin de hénig agus há siad buile ar bhuile gobar goban sa agus Corcaig té siad hénig a chur puinte bháin chun cín. Is mar sin ábhírín spáisian sa ag Cúntainn Chláir lár na Páirce agus ní bháin son nach chá puck séar a chomá. Slua das bailithe sa testáin leistíos dúinn sa agus hiile nach iad hawl an daobh hawl. Agus fé mar deirim imreoirí ar chaon taobh. Tá go isteach ar an banéal sínsir.
Keith Smith a propáil is chun an ceansa hógant. An ceansa stócha 67 méadar nó mar sin amach. Ceansa ordathe. Beis sí fada go leor ach me sí crín go leor an son. Agus ní bheith beis sí ar yes agus ar fóraí lo Keith Smith. Sanderson is leis an ceann tappa go amach. Tá sé sin gafa go maith ag Ben Cunningham Ben inis gan dát anna imreoir fada é seo tá hé sin siúr again. Ní leon stad leis ha bert na géag níar isteach leis do stóil le cheorcail húcáil breá díantar mátach an seile fós ag Corcaigh ha seo dain séireach agus anna gain séireach bhí rialan vantáiste cácha a dóg séite Conor Doyle agus beg puck séir fris go maith ag Corcaigh dóibh hénig inis. Nic mar an son an commas agus an skill agus an neart agus an tapúlacht a I Ben Cunningham. Tá báid agus 5 pointe fachtaige go dtí seo fuair sé tí cín diaga gine hebredáran agus is é a hócaigh an puck séir sa chomá. Ní chear go meach puoin dacreachta ge le seo ach sfuiste gomsa sin ará. Ní mi seo hógant an ceansan chodíireach le barla gun agus seolta Harrison trasnáin ag Ben Cunningham agus gá faointe inis idir na fórne agus 7 nómant den immert imithe. Ar an Shanahan le puck mór mílte chamach I Joel na Páirc ten teisteach ina sa lethe le Geróid Sheehy inis an seilehige ha bontáistin sa ag cúnta an chláir má há sé bhtha stracach siara agus beg puck séir eile an sa agus is tócha go bé Keith Smith a hócaigh I ceansa tharíist. Sa sé hógan sa I gcuine na gaotha na chá sé puintalta os na bulí séir chá sé puintalta ó nimmert chomá fémarach nic mar ó chéanamh. Smith féchan de Joe na spice slítar ordathe ige an ceansan buailte ige meid an ceansan go maith há an ceansan ar chlé agus ar fóraí an Babhta sa sin rá iireacht os na puccan na séir chuirt ar fóraí le Keith Smith. Agus níl sé stig leis éige gart fós a chá sé anna luas a chluthe sin puck amach mór mílte chaile agus an seileh inis ag Corcaigh cad is féad leo dhéanamh isteach leo sa stóil le cheorcail agus puinte eile fós fachta an son Diarmuid Healy fuair an ceansan agus bearna san méada himachchan is go dtí tí faointe. Is mar sin ní bhór do chunta an chláir beidir scóráil tappaigh an seileh caiilte go inis. Sin capta an Chorcaí Mícheál Mullins inis. Buailte ar an taobh líne. Mícheál a túirt féach an ceansan a bhfuil. Níl an ceansan ar chlé agus ar fóraíl. Agus gáireacht chuir fóraíl ag an dáir an inis sin sa. Nach mar deirim. Ní féad le chunta an chláir ligint an gluthe sa éalú watha. Ar an Shanahan inis an dolach mach go leor na Páirc ach an Mumhan san a ríist hí capta an Chorcaí Mícheál Mullins anach don nimmert feice ige siúd. Tá sé inis ag fear faointe Diarmuid Healy. Diarmuid sin ceann fada anna faointealtar fadan son ó Diarmuid Healy. Agus sin an dara puinte fachta ige siúd agus well puinte anna bhrá agus an dá faointe anna bhrá díra fachta ige de hénig. Agus an bhearna san inis méada himach go chéir faointe. Nár de leo lár na Páirc agus an seileh fachta uairháin eile go Corcaigh go bhfuil a réigean níl an bheartaíonta ag cúnta an chláir an Babhta sa agus Sean Rinn siúda dul a ruthar de hénig há cabhraige má há sé bhaig há sé féchanta na dhéag mar há bert díorgé bharcáil tugann sé pas go Patrick Crotty inis. Lena chetóg an ceansan tóca ige agus sin má hain sé Harrison trasnáin sin puinte anna bhrear fad ó Patrick Crotty. Gin do Robert bhahan mo lár na Páirce chun an seileh bhuacht interneis isteach go Crotty Harrison trasnáin agus has an táchtach do chunta an chláir.
Is mar sin Cunningham. Agus clún á dhéchant le chéile, agus beag puck sleas a haul, ondéibh haul, ag Corcaig. An san haul dóibh há William Buckley. Arile há, tucaisteach ar an banéal sínsir. Is mar sin é sin feachta go maith chun bhfuil níl bhartíant ag an cosantóireach in néide é feachta ag Ross O'Sullivan, an Counson a túirt féach, an Counson ar fóríl ag Ross. Agus beidir go raibh ábharí níos mó ama agus níos mó spáiste ag Ross O'Sullivan san ná mar a cheapse. Ceantas na hathraithe dianta ag Ben O'Connor ní thosan sé an cluiche dénach a sé tasnú an chin seo tránóna. Is mar sin an chlár agus iad a lorg scór chun an bhearnas an a leidúda bhí gáin. Há spás an sochacha, há cáid an sochacha, há Smith a túirt fé ó bagáinní beag út máil an sonnig an máideoir, lagaíocht le bheith fíorna cho Keith Smith, agus bhí chance le Corcaig an son. Is mar sin seochún Corcaig Babhta a bháin eile. Ruathar mór tapaig an son agus anna hapaig ar fad ó Owen Downey. Agus inis mar sin puinte anna bha, anna reagra ar fad an son ó Corcaig. Agus, well, bhí chance ar bháidir hebh bháin ige cúnta an chláir. Agus, well, ní fuarad ar agus ar úmpúd a bhaise bhí Corcaig mithe síos ón dé a bhaile. Agus puinte feachta go dó bhénig. Nár de leo ríist Mumhan na Páirce. Agus inis Smith Babhta a bháin eile. Ceann dain séireach isteach a Joe an stúil le chearcail. Há sé feachtain san istigh ag Dunford. Dunford a túirt fé agus Dunford a cheola Harrison trasnáin. Sin freagra agus freagra táchtach an son ó chúnta an chláir. Bhí son a tastáil watha. Agus puinte das bhí brú damantar san in Dunford an Babhta son. Ach ní chuir sé isteach námach ar fuair sé báid agus tí puinte a gcuine Fort Larige. Agus a chúntas oscailtin sa ige tránóna. Níos an débhaile den Páirc Ross O'Sullivan. An a bhhaáil ar fadan san. Seo chún Smith inis Babhta a bháin eile do chúnta an chláid. Há spás ige a chá bertain na dhéag níor. Cad is féad leis a dhéanamh. Pass, das, alaínta isteach ó fad le Patrick Crotty. Crotty an cosint go maith an son. Há sé fós ag Crotty mátá. Agus, well, bhí rialan bantáist ige. Agus chail sin seileh agus dáibhrí sin. Had óg sé ag Conor Doyle. Agus beag puck sair. Fris go maith an sa ag Keith Smith a hallófa. Agus builte ar an stúil le chearcail agus, well, há sé puinte alta ché go bhfuil rácheann mithe ina chuine. Chomh ná bheith puin deacracht aige Keith Smith leis an ceansa. Counson builte aige agus an Counson gan éon batún fan spéid dianta aige agus Harrison trasnáin leis an Counson. Saunderson inis leis an buc amach sin ceann mór mílte chomach. Suas ar fada Joe na dosathe agus feachta an son a có. Nis mar sin anna bhlaáil Babhta bháin eile agus ní hinnéan chéad Babhta há sé feice higainn. Agus a ríist ar úmpú de bhaise. Suas a Joe an lán tosaí mór san in Dunford. Agus iirecht an son ar faointe agus an iirecht san mátá ar fóríl a ríist ag cúnta an chláir. Hána deis ná grothú có. Ach, siad chó puintáalta san ar fadach gan dát is friste romsa sin ará, mar há brú damanta áchar ortha. Ach seo chuin a ríist na chláraínig an Counson bert chas na cosantóirí buailte ar a chéile. Seo chun Smith inis, há cáirige má chin sé ar thóg sé numach cos cé mí thóg go dainas go darafa agus béidir gur bhéon pass an rud a bear a dhéanach Keith Smith an Babhta son nach béidir gur sé idir gá chóir agus ar deire chinmh sé an slitaráda agus gan dát níl cad sin dhéanamh agus an puck amach nó an puck sair bronta ag Conor Doyle dá bhara. Puck
Gomach mór mílte chaile agus Tráchtaire chosantóirí hir ag cúntain chláideach níor airí gló an Shelby Fiocasúas. Nis mar sin teachún Cork agus William Buckley agus an Countson Seolta Harris an trasnán ag William agus an numach útamála agus na chosantóirí in son agus well fémar a hála níos luathe Chancellor Báide ó heh bháin agus an freagra ag Corcaig agus puinte feachtaá. Nis mar sin se chun Jack Collins de chuntain chláir. Oisín O'Donnell is le ceann mór grí fada crín Harris an trasnán sin ceantas na puintí is diise á fici gcuinantá omhránóna agus é sin feachta ag Oisín O'Donnell ó Chroisín agus well an bhearna san leideadh ríist ag chuntain chláir. Agus an Shelby fachta ar na sé ríiste có inis mar sin. Déach sa bheith dain tíireach iirecht mór fada eile an son. Harris an trasnán ó Seán Rinn agus hapatarne. Ní le chéamh faointe bháin idir na fórne agus imirt anna bhathar fad an son ó Seán Rinn agus ó chuntain chláir. Agus an isis bhfuil an Shelby har na sé ríiste gas na chláirí nig níl mar an son hir Dara O'Sullivan. Agus pass machtí na chaptéan ní Hall Mullins gansaí stracha sí a réal an bantáiste agus puck séir do Corcaig. Agus cégur bead Corcaig a hosning an chluithe so ní bear. Na chláirínig take hir na isteach ann. Mortas ó buirte cheirhváta ag cúntain chláir an Ordernach i mbliain 2004 diag, mbliain céanna a bhuadar an comórtas ile éireann sin ceann mór gríomh fada bíonn sa dain séireach isteach sa chearnóig in ardiló thoise ag Buckley do Corcaig go bhfuil níl mar hang chosint anna láidir ar fadar fadan son hir agus seo chuin cúntain chláir Babhta a bháin eile. Tá an chuomhlint anna ghear, an aide anna ghear, tarach má tá anna lubar nach ar fadla na chamáin an son. Níl cad son i dhéanamh. Tá Oisín O'Donnell ar an dalamh agus tá puck séir ag cúntain chláir agus an réiteoir dulach chun cainte le David Cremin. Tá sige agus tá sige merta chun áfuil cad aige sin i dhéanamh. Dhin sé agus cárta buí fachta ag David Cremin de hénig ó bhainistear na Corran. Agus tócaigh Oisín O'Donnell an Countsa hénig. sé tarc isteach ar an bainneal sínsir ag Brian Lohan. Nis mar sin ceann mór fada. Isteach a John an dosa anna gháil ar fadan son ag Jack O'Neill. Jack há spás aige, há bert ní ag níor, há cabhair aige chomá, há buntáist aige agus há puck séir aige. Agus chance inis ag cúnta an chláir an cluiche sa a chuir ar chomharach. Agus tamlín ó fuair Corcaig an scór. Keith Smith inis go sé rá ó bhuiile séir ar fóríl. Count fachtige ó chéana bhín beag. Fear chiil néannig ha sé anna faoin taltar fad os na builí séir anna ealaonnta ón immert oscailte chomá an Countson buailte agus an Countson seolta Harris an trasnán ag Keith Smith agus hamid ar chomharach ar Páirc Chíosóg. Agus a ríist an obair bhaith agus na cosantóirí sin Oisín O'Donnell le ceann fada isteach sa spás ach an son hir de Corcaig há Seán Daly ó chuman Randall óg ach mátá an slitar caitige agus na réiteoirí le cúpla bliana nuas a fearmacht an gahabh seachas an bas láimhe glistineach ceart crín agus beag builis ar eile ag Keith Smith inis agus deisige siúd na chláirínig a chur chun cín don giadúir sa chluiche nó don dara Babhta bechirt mará ach don giad Babhta le os ciún ceathrú uair a chluig. Tí faointe fachta
ag Keith Smith inis Hannah Hennig. Fáide a cheathrú ceann a gháilt. Slítar ordathe. Countson buailte Keith Smith agus an Countson curtha yes agus fórí le Keith Smith agus well sin an tíúíireacht fórí le chum cinnte sráilta glein dainethach go méid hiile íireachtaí agus an hiile deisina ag Keith Smith seamar sin seachún Corcaigh sin ceann mór mílteach fada fad ó an Downey ach an Countson fóríl chomá. Ar an Shanahan inis leis an bucamach ach an réiteoir Conor Doyle ráileo thógan bea bog go fóil mar go raibh stóile mo gá litir an ngorta gan an céanna céan raibh an ceann eile chur isteach ar nimmarteach sníad na rialacha. Shanahan inis prapáil chun an Countsa ó thógant ag chríonacht agus a studéir déantaige nár de leo mo halár na Páirc agus an seileh feachta ar náisiige Corcaigh sin pass beag dasaiste cho Diarmid Healy cho fada le David Cremin an seileh caiilte ó bhil ach á bhí dín scaoilte le na chamáin a rístan son agus pucsair eile do chúnta seo an chláir. Rá gribn comórtas ó buaite fé ceithir ag cúnta an chláir bhfuil há se buaite Babhta is fithe ag na Corcaigh siad tísigh agus ridirí an chomórta seáidithe seo iad. A cha an chlibbert agus an ráscar an son inis agus há an réiteoir chun an sliotar a chahabhaisteach na measc. Tá sé rá leo bogus síar bogáinín agus rá leis an chuidealacha bailígí libh scaip amach fág an áit. Agus a bhfuilinn a ríist, cé thuca gur bara leis an seileh an Babhta sa. Tá tiúr cethir, tá 6 nó 7 nó 8 an sanna stigad díar gefio cosúas. Beidir go séiteach sé réit an adó go ríist. Ach, bhfuil sé chunta an chláir, bhfuil níl man níl an chamáin ag an imreoir. Agus tá sé macht. Fós amacht an ráscar agus an chlibbert agus bara agus an neidir na dála tag an Diarmid Healy leis an sliotar do Corcaigh agus beag pucsair I gceist na Corcaigh inis. Agus a bhfuilinn a ríist inis Babhta a bhain eile cé Joig an seileh an son istigh sa chúine Corcaigh ná cúnta an chláir son istigh há Colin Walsh de Corcaigh há sé an dalamh ar a glúine agus há John Connolly an captéan an chláir a cha an seileh an bheartíanta ag Walsh inis ach an Countson siar machar an taobh líne puc sleasa de Corcaigh agus iad a díar sin thóg an tappaigh há Colin Walsh le chois há sé éimithe an dalamh agus há an réiteoir fiochantir a cha sé rá le Corcaigh leanúnt ortha. Nó inis a sé rá le stoppa. Agus an chlog stoppa hiige ná de bheith an lucht leise fiachant Colin Walsh fear eile a tréáil leis an banéal sínsir fear cheann Páirc. Agus Ben O'Connor bainisteoir Corcaigh in fiachant amach ar an nimmert. Gan dát bhuaig sé Craobh fé bliain is fiche na héireann in é giad díag san écha hocht le Corcaigh. Agus é díorag na fearbhóga sa histeúra ina streo céanna seo chúin inis Cremin Babhta a bhain eile. San hawl dóibh há James Dwyer, James a dul a ruachar de hénig. Há bhín spáise an bhfuil cai sé an Countsa bhuailach an Countson lagíireacht ar déide agus ar an Shanahan ní chur son cís cás ná cathúid agus cúnta an chláir curthe ar an núnsaí Babhta a bhain eile. Rin agus a levádor lár Páirc Jack O'Neill a tuairt fé titig an Countsa I lapaí an bhádóra
agus an pass láimhe san mátá anna scailtear fad Sanderson agus fachta ar neis cúnta an chláir agus Jack O'Neill. O'Neill féchan to Jonas Sprick agus O'Neill á cheola Harrison tras nán. Well, viidir anna gin gováiltan son in sellh caiilte có ach fordar ar neise agus sin puinte dasan son ó Jack O'Neill. Agus cúnta an chláir sé an ngob a chur chun cín inis. Bína do mreoirí chorcaí leontan son. Agus an budéal dríochta chur I bheras chuir gobair agus céim vacaí annach am cinnte go me sé carca leir chun an nimir til leanúnt. Sanderson pas láimh anna scailtige an pocamach anna adar fad gin versa ach an vertiantan san here go sin clún de chunta an chláir amach go fad le Sean Rinn anna bhuar san immert sa chluithe go dísa ach go háirithe se chuin inis Patrick Crotty iad a béigh muinte chorcaí go gine sin sellh roiadan son ach sé fós inis sé cúnta an chláir agus David Kennedy ó Rothadán ó Gearna inis Oisín O'Donnell féchanta Jonas Spricke / céim dasan san ó Oisín sé fós amach an sellh fós aige cai sin ceansa a bhla sin ceann anna ard sin ceann anna chrín agus sin ceann Harrison tras ná ó Oisín O'Donnell ó Chroisín sin an dara puinte fachtaige agus sin ceannas na puintí is diise ha fiche gin sa tróna. Tino mar sin do gná am fáca hin sa chiad le agus ráfuinte an cíine ha cúnta an chláir inis. Is fé mar ví rá túsmachar ige Corca leis an immerteach na chláirínig take ar neis take hiisteach ann agus iad ráfuinte an cín cím go bhfuil anadaí prapáil an sa do chorcaig sin ihir a hochtíag Mark Howell ó Rúglas agus sé siúda tachtasteach agus ihir dó Sean Daly ó Chuman Randló go fágant na Páirc agus bucach go má. Agus fós an lucht leis fós fiochan terstáling go ben alt an be well sin Owen Downey a bucach an son agus ní hé Sean Daly bucach chomá Owen Downey fannacht in ort Sean Daly fágant na Páirce an cinnte go ducha sé chuige héin. Is Brian Sanderson ó bhainistear na coran na prapáil chun an ceann ó hógant nuair a bheith Daly michead an Páirc as an dianta inis agus a rís déile an pocamach fada suas I Jonah dosathe rialann vantáiste ag Corcaigh an son agus bhí spásig Taig O'Connell ach ra sé siar agus beag buile eile séir ag Ben Cunningham. An faointe bháine hafachta ag Ben an sa tróna an cinnte go gurí sé leis an méid san rimméidir na himmartha. An ceann buailte agus an ceann ard ach an ceann crín agus Harrison tras nán ó Ben Cunningham sin an dara puinte fachtaige os na builí saoire agus an bhearnas an leidathe inis go dtí an faointe beag suarach a bháin ag Ben Cunningham. Ní sé ráitilinn fós cé méid an cúte bhí gimrófar an a gháiltar fadar fadan sanna giróid siadí do chunta an chláir agus a tuairt fé an Babhta son Oisín O'Donnell well há sé seo lán de cheol lán de sprid agus lán de máin nuochtan sa omhránóna tí cín de faointí fachta ag Oisín O'Donnell agus dá meach leach na himmartha úirtamach ag lethám is tócha go bé jo péisce le seo chun creiminn de Chorcaigh agus buile ard fachtaige isteach sa phléasc an son an chipíní ar an dalamh agus beag pucsair eile an son ag Corcaigh ag Ben Cunningham.
Puinte anna bhreá ar fad agus ní héana ige ó sin O'Donnell an son. An puinte bra for sé chéanamh ha sé alínta mar Iomána fé mar há an fear há prapáil chun an buile séir sa thógant Ben Cunningham. Bhuaig sé Comórtas fé scór blian na héireann le Corcaig sa bblion fiche sa fiche héan nach bhfuil an ceansan ar fóraíil chomh maithaige agus beag deisna eile ige hamcinnte go Shanahan amach go lár na Páirce an selleh fachta ag Daithí Lohan mac de thar an bhainisteoir Brian Lohan agus inis beag puc séir eile ag na chláraínig. Agus taachtamach an ceansa thógant tá Keith Smith tícinn do faointí fachtaige agus níl an ceansa frist ná an díal é sé má i neice le lár na Páirce as tóchfuil sé for a bhór 7 méadar amach an spriúch. Keith Smith ó chialan ag an ceansan ard, an ceansan Crean agus an ceansan Harrison tras ná ó Keith Smith sin puinte bhí cearige siúd ceann ó nimmart agus tícinn os na builí séire agus tá sé puinteálta na bí siúráta go. Nis mar sin bhfuil freagraigh Corcaig rimis an brise le hama Mumhan son há bhfuil an boclí dóibh a cad a dhéana sé há riail an vantáistige puc séir eilige Corcaig agus is tócha go me sé seo ar an buile dearnach beidir an sosa chiad le agus Ben Cunningham a dul saoil chun an ceansan na hógant idir díorge hógan tappaig chuireach stop leo agus má ní dólam go bhacaig an réiteoir é sin beidir go bhaca a cha sé dul agus an slitar an puc séir tucaíoch an cíneige an job déanta níos fosaige da Ben Cunningham mar go goig duine dus na chláraínig trasna éid an bhar a bhí díorg an puc séir tappaige hógant agus níl cad sanna dhéanamh agus an saoil déanta ábhidín beag níos fosa da Ben Cunningham ón iirecht sa. Báid glan idir na fórna inis an ceansan tóca he Cunningham an ceansan buailte Cunningham agus an ceansan seolta Harrison trasnánaige hí san táchtach mar chuir sé an ceann dearnach ar fóraíl. Shanahan inis leis an boc amach beidir amach glúiseacht nó únsaí eile a gin fós agus han selleh ag Corcaig Timmy Wilk de Corcaig inis é tucaigh an anadaí hawl agus an Timmy Wilk é fachta ar naisige an ceansan seolta Harrison trasnán bhfuil sin puinte anna bha níor hosna sé an cluiche dearnach Timmy Wilk tugadh isteacha agus bíú é thuairta isteach mar há puinte fachtaige agus inis ní lech an taon puinte báin idir na fórne ag an mise le hama a dóg séite ag Conor Doyle agus well an chluiche go mór idir gá cheann na mea agus an dá iad an annach chothrom ar fad an scór le hama an sa ar Páirc Chíosóg cúnta an chláir gá faointe dhéag Corcaig a náid a héanaíag. Ben Cunningham ach an slitar fósacha há sé gur Ross O'Sullivan a tuairt fé agus Ross O'Sullivan á cheola Harrison trasnáda ag an bhearsan Sean Rinninis agus ábhíonn spáisian sa ag cúnta an chláir iirecht an son agus puinte anna bhrá ar fad sa cúnta an chláir agus Oisín O'Donnell siar go fada le Keith Smith Keith a tuairt fé sin puinte anna bhrá ar fad ó bhail an cholig a dul a ruthar de hénig há spásaige ó sa chóir amach tuaithe sé fé is tócha tuaithe sé agus sin puinte anna bhrá isteach a Jonah Dosach é an sanna stig. David Cremin an ahrú díanach san dianta agus bíú mílte chaile agus an selleh inis ag Corcaig cad is féad leo dhéanamh isteach leo sa stúil le chearcail agus puinte eile fós fachta an úd. Tá sé inis ag fear faointe Diarmuid Healy Diarmuid sin ceann fada anna faointeáltar fadan son ó Diarmuid Healy. Cratí inis
Lena Chetóg yn Counson tóca hige agus sin má haintse Harrison Trasnáin sin pointe anna bhrear fad ó Patrick Crigginson agus anna hapaiger fad ó Owen Downey agus inis mar sin pointe anna bha Anna Joe an stúil le chearcail há sé fachtan san stig ag Dunford a tút fé agus Dunford a cheola Harrison Trasnáin sin freagra se chun Jack Collins de chuntain cháir Oisín O'Donnell is le ceann mór gríomh fada crín Harrison Trasnáin neis ag chuntain cháir agus ag Jack O'Neill a féchant Jonas Sprick agus O'Neill a cheola Harrison Trasnáin well Vida no Oisín há sé fós amach an se le fós aige cai sin ceansa a bhla sin ceann anna ard sin ceann anna chrín agus sin ceann Harrison for anna gháiltar fadan sanna gróid siadí do chuntain cháir agus a túirt fé an Babhta san Oisín é tu ige an anadí hawl agus an Timmy Wilk fachta harnáise an ceann seolta Harrison Trasnáin well sin pointe anna bha
Agus gan nach pointe beag súrach idir na fórnan sa chluithe seo. Greach Mórtas fé scór blian Iomána na mún idir cúnta an chláir agus cúnta Chorcaí. Agus an immert go mór idir gá cheann na mea agus na fórna anna chorram an sa. Agus canar dail. Olav, chan an slitter chafisteach agus an chóraach anna géar an Mumhan san Alarna Parca. Seo chun Corca gur úmpú do bhaise a túirt fé sin pointe anna bhrá fad ó Timmy Wilk. Well, fuair sé pointe ag 4 gearan na himmartha an san sa chéad le. Agus sé is an chéad am leor fuair pointe sa dara le chomá fear Craobh, Chorcaí. Agus é sin diantaige ganach 10 second imithe ar an glog. Nis mar sin, bhfuil freagra ag cúnta an chláir don buinte tapig san. Seo fear eile lár Páirce a túirt féach an countsan ar chlé agus ar fóríl ó Seán Rinn. Agus, well, ganach leniu mint imithe sa dara le agus há iirecht pointe bháin agus iirecht eile ar fóríl. Seo chun Cork ag Babhta a bháin eile leis an tonadaí Mark Howell ó Rúglas ó an Downey. Fear eile a bhuaig Greach Mórtas fé scór blian na héireann. Sa bblion 25 héan. Chun orn cahal inis i dtíorg an dain séar ó Iomána agus an dartan dianta cúnta an chláir Jack O'Neill inis agus pass amach I Joe a leabhádóir lár Páirc Seán Rinn ach an selleh, well, an puc sleas inis ag Corcaig. Sé gairí ábhíonn doracha an sa ar Páirc Chíosóg. Agus an selleh buaite ar náis ag an bhuireann baile seo chúine inis I dtíorg dulchan cíní anamh. Adóg sé ag an réitóir an ghlaich an áil ar haig ó Canal agus an leabhríon beag dubhtar ceamach aige. Agus é ábhíonn scaoilteann san na stóchail san immert. Agus beag I neireann na dála puc séar an sa ag Keith Smith de chúnta an chláir. Pointe an immert tícín os na builí séara. Agus sin ar chótharaach an sa inis. Keith Smith ó Chialan éanaig pointe agus fihise. Báid agus fihise an pointe fachtaige riimiis an chluithe an countsan buailte fada go leor ach ní raibh an éireacht an crín go leor ar chlé agus ar fóríl. Agus sin fós ar chótharaach inis ach an puc amach anna scaoilte seo chuin Smith a ríist bhfuil countsan níos fearr. Tá go dain agus go darafa sin an 5 pointe inis ag Keith Smith an puc amach ó Sanderson anna scaoilte ar fad agus ngob curtha chun cín a ríist ag na chláirínig. Is bhfuil freagra ag Corca gur sin an baistá sé dultar an núntaí an countsan tócathe ag grindóibh ach an countsan bhfuil an baistá an countsan Harris an trasnáin sin pointe anna bhrá ar fad ó Seán Rinn fuair sé count sa chéad le nis count sa dara le aige. Agus an immerte tach go túmh go te agus tach begin sa dara le Dunford inis. Pass láimh isteach sa stúil le cheorca le ábhíonn róada ábhíonn ró scaoilte an gceimiáta siad an selleh ceimiáta siad a dul isteach sa chúnin san Há Smith pass isteach a Jonah Carnóige go geróid síhí nó sídí há sé na ráscar há sé na chlibbert agus an bheartaí an gus na cosantóiríonn san hir Wilkin inis á Iomána amach cho fada le Buckley an selleh cailtin bhfuil tá go dain mar há sé thnáis gus na chláirínig cad is féidir le sanna dhéanamh há riail an bhantáiste có há puc séara có agus an cumán buailte timpeall ar bholagan na mreor an san agus buile séir fis go maith inis de Keith Smith ón stúil le cheorcail agus deisige siúd na chláirínig a chur chun cín Babhta a bháin eile. Agus breanaíocha beag go báistí tas na heitiitimin sa ar Páirc Chíosóg ach ní chuirigh san isteach námach ar na himleoirí sa mar níl feicsa cheannacha ach ómánaíocht agus an chluiche ó bhuachant agus náit sna Babhtaí ceanna seo buinteach an countsan buailte Smith gan an botún bheith an spéir diantaige sin
agus an séú pointe fachta ag Keith Smith inis do chunta an Clare. Agus iad son pointe eile chun cín inis. Sin ceann dain séar chuisteach a Jonah dos a hinis, cé thucaigh bara leis an ceann an bhar dianta go maith ar dúise Kingston an son ach an seileamh caiilte thuil. A sé an dalamh cé thucaigh bara leis an ceann tucaigh Cork ag Anna láidir ar fad san Immorton son inis agus seo chúniad Babhta a bháin eile agus féad lo a dhéanamh. Sin pas dasisteach a Jonah dos a há sé an sonistigh ag Ross O'Sullivan. Ross a féchant amach féchant bhfuil an chairige háige Diarmuid Healy inis sin ceann dain séarach a go láidir an son here bhí John Conneely do chunta an Clare ach níl so csiochnathe fós mar ón sí agus beidh puc sleasaigh Corcaigh. Agus go daoine ige chunta an Clare an ceann Joel bhí an flaige ag an muir taobh líne. Ian McNamara teis an ceann na hógan tachas Corcaíoch a fioch sé amach blacáil dianta James Dwyer an Babhta son a chan seileamh fós ige. Pas dasisteach go William Buckley inis sin pas glóitisteach ó fad le Colin Walsh. Walsh há spás ige, há cruinnis ige, há pointe fachta ige do hénig sin in chiad pointe fachta fear cheann tuircin sa tróna agus pointe anna bhrá bethe agus sin ar chótharach Babhta a bháin eile. Sé nómatí go le imithe an sosa dara le sin puc amach Anna ada ar fad córnagaíthe gan dát agus na chláirín gin sosa dara le a tuairt fé an Babhta son geróid siadaí ach an ceann son lagaíocht isteach na cínárin agus ar fóríl. Shanahan inis ní ha ach Saunderson becheirte gomara agus an ceann son tóca amach aige I Joe na dosathe bhfuil sé fachta ag Ben Cunningham tá go dain Bert ina dhiaidh níor ach an seileamh cimeáta ró ada ag Ben Cunningham agus beag puc saoir amach I guess na chláirínig. Agus na bainisteoirí an sá leistí stúin agus iad a fógart ar na himneoirí agus a fógart ar na hifiigh chomá. Nis mar sin bhfuil sé go Corcaigh há go dain anna bhartaíocht déantain son hir ag Owen Downey ach an pas láimhe dain séireach go ní chuise ach go chláiríneach geróid siadaí siar chomh inis le Jack Collins. Collins a tuairt fé agus an ceann san seolta Harris an trasnáin sin pointe má ag an le chúlaí ar chlé. Nis rothar suas an taobh líne inis ó Corcaigh agus cabhraige maithe sé bhaig an seileamh an slitar méthe an dalamh agus chur amach chomh ag Darren O'Sullivan inis spás aige an son an bhfuil agus a bhfuil pointe facht an son tá go dain sin pointe anna dheas agus an immorta dul anna bhór ó cheann na Páirce an sa agus well bhíidir tappaigh an son bhíidir crín an son agus an pointe in nede na dála a có agus ag Wilk sin an tíú pointe fachta ge siúd get to me Wilk anna bhlacáil diantan nach an seileamh fós ag Corcaigh an bhfuil. Sin a chótharach Babhta a bháin eile agus puc saoir ag Corcaigh inis.
Downey in Islay and Counts and so as Clehan na Páirc ha Bertige Cork and son Runnica ha Dermot Healy Fosamach ha Spásige Healy Bulishal and son Dermot Healy Besha Sostel in the field to Bedigraf she fighter and Mórdha sin in Chiu point to Fachtige for she Chikin Agine Hibridaran agus Ennis Angob Curhachan Keen against na Corkig Babhta of Vain Elle Harriel and Vantaston so egg in the Clarínig agus well beg Deshika son in is in Cho Harach Babhta of Vain Elle Hana Hannevach Goodis agus skill in the Braha has spawned or the spawned and da have agus gan Peen and Acher either na forne scheme go will under the Prapal and so last days dum the Junta and Clare to come here Gishinig out moment a Habulisair Elle and so egg Keith Smith agus we Chancellor Borden son ag Dermot Healy in Chanobidir fada Henig lena Charta Hurta an buile derna Chavirin Bug Ard Peshgela Keith Smith in ish agus show the fighter hachtú pointe aáiltan sa omhranóna a sé builte lár na Páirc han Counts an Ard han Counts an Mátá yes agus fóríl agus right va Police a chur fóríle Keith Smith a rohatsan ha sé cinn de fointí fachtaige seochún na Clarínig Babhta a bhain eile le Daithí lohan ach an pass an Anna skilter fadfachtaige taig ó Cannell agus gur sé siúd Corkig an únsaí ní chuirigh mar ha sé fachta ar neis ag cúntain chláir agus ag David Kennedy a túirt fé ha sé beagad an ghortach mátá an puinte san Anna Vidá fadar ó David Kennedy sin an dara puinte fachta ag fearr rothadaí gearnig agus in ish mar sin ha míad Cho Harach Babhta a bhain eile agus beag puck leis eile an sa I guess na Clarínig agus tógant in chin shot das na Clarínig ha Oshin clún on vehicle agus an the Bert an the Prapáil da Junta Chláir agus an the eile Prapáil das na Corkig Peshgela han míad leanúnt an Immerton sa agus a tacht go láidir an son bhí Owen Downey de Corkig in ish mar sin pass amach cho fada le William Buckley William Stracke his year an son Will Tar san réiteir agus Neil Cat san Yanov ag Bulisair eile an so ag Ben Cunningham agus in ish cíimiid na honna de a tacht chun Páirc de Junta Chláir dús sé bhí a fiche héan sin Niall O'Farrell a tachtisteach agus a bhí a dó díag sin Keith Smith a fágant na Páirc well Farna Willie Sarah beidir go sé gortathe ach beidir eile ná foiil níos do Junta Corcaí ha idir a cúgdíag a tacht a fágant na Páirc sin Ross O'Sullivan agus idir a fiche dó sin Adam O'Sullivan a tachtisteach agus teis na honna sin Ben Cunningham in ish leis an countsa beisi fada go leor me sé crin go leor ní bheith beise chlé agus fóríl níos mar sin na Clarínig a dul an únsaí le Daithí lohan sin pass anna as fadaisteach cho fada le Patrick Crotty beidir meach sé ró ada tar go sé an dalmhach an son hir go láidir do Corcaigh bhí dar O'Sullivan agus an tanadaí a tháinig isteach an son mar cáil tháinig sé isteach sa chiad leach an pass an amach scaoilte agus fachta cehal do Junta Chláir a Prapáil chun an countsa a hógan ha Jack O'Neill agus an counts an seolta go nafaseach bagáile Harris an trasnán ag Jack O'Neill sin an dara pointe fachta ag fearchlóine cuin an sotranóna agus in ish mar sin ha na Clarínig dulta pointe a bháin chun cín Nis bhfuil freagra ag Corcaigh in ish sin
an immert fémar a háráte go mion minic go modol cheann na Páirce. Agus iad tréad go fíochford an a héan sellh beo agus a puc sé eile an sa ag Corcaig. Agus beg bhuiile sé eile an sa ag Ben Cunningham. Tí cín fachtaige, cúpla ceancar ar fórílige chomá, an eile sa Cusack géar. Agus é búilte ar an taobh líne. Tras lóga tóca ige an council búilte ige agus an council búilte Harrison Trasnán ag Ben Cunningham. Sin an cehrú bhuiile sé ar fachtaige. Siúdan sa Tráchtaire. Agus an díocht eile a tachtasteach idir tídiaag David Kennedy a fágan na Páirce do chuntain chláir agus idir a chochtíag colm Clare ó bhfuiltí chealacháin a tachtasteach. A bhfuilinn a rístin is an áda leo agus chuntain chláir a tacht ar bara leis an council agus an fear a díireach takeithe isteach ar an ngort colm Clare ó bhfuiltí chealacháin agus an chéad gníomhaige ar an ngort ach na chláiríní go chur pointe a bháin chun cín anna cheannachar leis an chúig second bhíige ar an ngort. Agus Corcaig in is díoraigh freagra agus sin a chorramú Babhta ó bháin eile. Chiach na gráchlathe das na chláiríní ar chóscóir go díosa agus an council an bheart díanta agus díanta go pras agus go patanta ag Timmy Wilk sin cheir faointe is fachtaigh fear chomh agus fémar a dúirt ó chéanamh níor hosna sé an chluiche dearnach do Corcaig. Galamid go das nó sé an chiad ceann eile. Agus Anna immer diantige go háirithe an sa dar le do Corcaig. Búilte ar an taobh líne inis. Tá siad ar fad agus an sellh fachta hanáis Babhta bháin eile Corcaig agus ige William Buckley an áda leo las mud an stóil a cheorcail. Colin Walsh fear mór láidir cheann Turkinson an pass ábhírín scíilte agus é an ghráascar agus nicht libert Babhta ó bháin eile agus cad dhéanamh an réiteoir séite sé a dóg agus caithe sé. Nadidir bhfuil sé chun é chahabhisteach nó bhfuil sé chun bí chá litar ar an ngorta stóilm. Néan taobh go héad sé agus néan taobh go gaséisteach péis geile se chun Corcaig Babhta bháin eile há cabhairige má chin sé iad ar ghuine há William Buckley, William an dul ruthar do hénig, há Bertan ag níor, William a túirt fé, bhí sé titim agus an council ná bhuala ge agus an council bhfuil council fachtaige. Well sin pointe anna bhrá William Buckley, bhí sé ar nach mór leaghlún nuair bhfuil sé an council. An council anna bhathar fad. Séis ruthar dasaí anam do hénig. Nis mar sin bhfuilinn Babhta bháin eile Corcaig pointe a bháin chun cín a chan sellh an rud is táchtaí beidir I gceas na chláirínig. San hail há Jack Collins dóibh ceann isteach a Jonah Dosathe hín council ábhírín scíilte ach diime sé ó James Dwyer ag an nuaimid dearnach siar a raig James chomh fada leis an báideoir. Agus bhfuil gur an son an crí trasnas na bainisteoirí nuair a chun siad pass trasna bíal a bháide péis géala seo chun Corcaig inis agus an tonadaí Adam O'Sullivan ó bhile nasig an council áthógan tuige an council fada go leor ach an council imithe na cínarin agus beag pocamach eile ag Aaron Shanahan do chuntain chláir é sin tócathe tappaige ach ní raibh Jack Collins ábaltain sellh bhíimá ach fuair sé thna sé mátá é siúda dul a ruthar do hénig tinte cho fada le Niall O'Farrell túirt fé agus má hen son trasna anna faointear fad ó Niall O'Farrell agus ní hall ní seach takeisteach le tamlín beag ach teannach chur imirthaige ar an gluthe sa hena hénig sin ar cho harach a ríist céimiid Babhta há sé sin ráite a gom agus an council ar deireadh lagíireacht agus é feachtaigh an báideoir
agus pass amach cho fada an sa le Oisín O'Donnell. Oisín a dul a ruachar da hénig. Ha Babhta dhéchan leis an slitar mithar an dala bach é fachta hana sige agus Páirc. An scailtan son ó Ben Cunningham ha sé rá leis an réiteoirní in as feict mí cheart. Gin tú sa canar dá leis agus beg bulas eile an sa ag as na chláirínig dómh hénig gan dát ha Keith Smith téis an Páirc rágant agus an fear ha Díirtéis pointe ráilte an immert Nailo Farrell chun an countsa hógant. Agus gan dát níl sé seo frist. Agus é builte nach mór an líne chuig véidir is tí fihéid. Countsan Ardha hige, an countsan builtige, ach an countsan Clare agus fóríl an dí eile tachtasteach de Chorcaig. Sé siúd ivir an nédiag Cillian Tobin ó ána hin na bríide agus a fágant na Páirce. Tá idir cúig James Dwyer. Sé mar sin Sanderson leis an bocamach. Den umtí nó mar sin fácathe sa gan ám háréal an vantáistin sothaige Corcaig agus an countsan ar fórílach beg deis eile ag Ben Cunningham an countsa hógant stócha. Diarmid Healy leis an iirecht áirithe son fear bua iirecht a hógant mar há tícín do faointí fachtaige. Pean fuair na chiochnóige bhara an tábla teis an Babhta na ngrúpaí stócha. Right siad críndíireach gluthe canis. Agus beg dáir neile ag mar gluthe le canis péisce le Ben Cunningham ordathe buailte crín Harrison trasná ó Ben Cunningham. Weil há sé alínta os na builí saoire. Agus Corcaig inis agus Gwincini, Chuncín. Ach se chuin na chláirínig éis sin pass daintéar a chórnta isteach sa spás ach an bhartíantan san hir ag Mark Howell. A siar go dtíon báideoir a hen siad. Brian Sanderson ó bhainistear na corran sin buile mílteach suas a Joe Colin Walsh agus inis há sé ag David Cremin. Brú damantar te sé siar chofada le Cunningham. Cunningham an dul a ruachar da hénig. Há Babhta na dhéaganíar. Ní leon stad le Ben Cunningham. Ben Cunningham ach an countsan well. Bhí sé hín slitar a gíalú agus tócha. Agus an countsan mithe go nebhúr chóideach isteach na cín áirin. Ach iad fós an puinte bhain son chun cín. McNamara inis le ceann mór fada suas I Joe na dosathe. Spéisiúil ná fil an báide ficithe fós againn an sa ar Páirc Chíosóg tránóna. Buckley inis le pass trasna na Páirce an sonnaistigh há Colin Walsh. Colin Walsh amach slí a bháin. Colin Walsh amach slí eile. Colin Walsh Harris a ghálainn nach an countsan bugáinín beag ró ghearra agus isteach a lapaí Aaron Shanahan. Brú damantáchar na cúlathe bhíon passan á bhíon scaoilte agus a bhfuil sé fachta ag Corcaig súnc sa rámfachta Colin Walsh an sonna cheappas ach ní le adóg séitethe ach an bhart dianta ar éigen an bhfuil níl an bhart dianta gas na cosantóirí an son hir há Jack O'Neill agus beg boxéir an sa ag gas na chláirínig dóibh hénig. Agus an son hir há Jack Collins goman áitiú le idir óg an sochan an countsa hógant. Agus tócaigh sé níos mar sin pass má isteach I Joe Patrick Crottyach beidir á bhíon beag róád hir an son do Chorcaig há Micheál Mullins ba sé siúd suas clíthán sean na Páirce agus stracathe siar an son go siúráta go ghlanas go dainethach bhí William Buckley agus beg buile saoir eile an sa ag na Corcaig agus ag Owen Downey.
Eile ha tréáil leis an banéil sínsir. Agus Garáinas éigen beaggan sa idir lucht bainisteachta Chorcaí agus an Mair níon Mair taobhlíneach an ceathrú Mair más maileat. Agus péisceil é leanóid na mar sin ceann mór grí fada isteach a Joe Colin Walsh an na bheartaíocht ar fadan san é Corcaigh há sé seo dain séireach inis an na gain séireach há sé agus stracha his siar ach ba chuma leis báide fachta ag Corcaigh an son agus buile mór mílte chun an boxéir an son isteach sa chearnóig ó dhuine go duine agus an báide fachta ag Corcaigh níl sé ach ráite gom nar a bheith an báide feicithe fós ach an dáide san fachta ag Corcaigh agus seo chúine a ríist inis a dul ar an únsaí Babhta ó bhain eile. Dara O'Sullivan pass an scaoilte ach an seileh fós ag Corcaigh trasna ar aisiil go lár na Páirce ach an seileh tucha huathacha an son hir do chunta an chlár thar Seán Rinn a sé isteach ó fada le san Dunford pointe gas a chiad le Dunford slíomháin slíile ach go láidir an son sa chosint bhí Corcaigh agus seo chúin inis iad an báideoir tacathe amach Sanderson há buile mór fada go fé mar a chiimiid an son ach bhfuil sé fachta thneis ag Corcaigh tá go dain William Buckley inis tarcha siar agus rialan an táistige agus well ní a bheith an dul lastig an réitóid ach an boxéir a thuairt an son mar fé mar a sóld an saoil fólach tar a gíoch siar an sanna ach báide anna bhreáir fad an son ag Ben Cunningham de Corcaigh agus well fé mar a deirim ón boxéir ceann mór fada deir siad an buile díideach go ninse an bheart uaireanta agus cíimiid Bert Annadaí atach an Páirc an son i bhí fiche ceathair Cillian O'Connor a tachtasteach dómh son agus chomáile sin i bhí fiche tí a tachtasteach ó sin O'Donnell bhar a dethe fágant agus Cillian O'Connor a tachtasteach agus Keelan Hartigan a tachtasteach chomá. Déach an báide son a bheith anna chinúnach go raibh siadaí a fágant na Páirce chomá. Ceir a cín do faointí idir na fórna inis. Cunningham leis an iarracht son agus Cunningham, well, báid inis aige le cur leis na pointí ar fada há fachtaige. Sin séú pointe os na builí séir agus báide fachtaige chomá seo chuin na chláirínig inis. Bhfuil báide únta son Hartigan inis a hadíocht tacha isteach. Pass isteach as stóile cheorcail há sé fós ag cúnta an chláid agus ag Patrick Carati agus sin freagramá ó Patrick Carati an dar pointige siúd do chunta an chláir an sa tránóna agus inis cheir a faointe na fórne Babhta ó bhain eile. Tá go Conall inis le ceann dain séireach isteach i Joe an Annadaí inis Adam O'Sullivan ach seileh mithe agus é fachta th náisigus na chláirínig Babhta ó bhain eile. Beidir i fíochainte Joe an chuig go meach báide bhtha son leis má haistíon bhtha an chluiche a bhchain seo ruthar nútáilt ar fad ach má tá anna húcáil ar fad ó chapta an Chorcaí Micheál Mullins an Babhta son agus an seileh fós ag Corcaigh há boxéir ag Corcaigh agus well chuna go mar anna únsaí an son os na chláirínig ach í hanúna go meach Micheál Mullins ina chapta ar Corcaigh más féidir leis rudaí mar sin í anamh. Cheir pointed in na fórna gcónaí agus níomhaint gcuileann ó mar sin do gná am fácathe againn an dí eile prapáil dos na chláirínig sin i bhí fiche canar chuileann ó ngeatabáin nach leanóid an immertin sa de Chorcaigh
agus Bogáin in a grásgur son a casa a búla Harris an Trasnán an son bhí Diarmid Healy sin pointe an a bhahar fad an son ó Healy agus inis ha chúcín de fointí idir na fórnes doch go bin buile mar na muice do Chuntain Chláir agus an tanadaí san na tachtasteach Conor Whelan tachtasteach Sean Rinn a fágant na Páirce. Agus anadaí eile a tachtasteach do chorcaigh sin ifid I fiche Ciarán Dúlan agus ifid a hocht Tadhg O'Connell a fágant na Páirce. Agus ben O'Connor dianna cóhardachas le Tadhg O'Connell an son bhí sé go maith mo lár Páirce mar bhí díon chórach an son sa chiad leach go háirithe. Agus begar a luad tí nuhaint dám cúte bhginn sa ag deire an chluthe agus Craobh an son a gluthe Iomána chun báide nó gáilta Chuntain Chláir beidir achans. I guess na Corcaí go háin seileh agus ag Diarmid Healy anna hóca leis an bhersa anna Iomána í sethe isteach ó fad le David Cremin a túirt fé agus Cremin á cheola Harris an Trasnán agus anna chluthe I gceist siúd chomá. Shaking the fointí inis idir na fórne agus sa stócha gur féidir rá go bhfuil an chluitheá imithe os na chláiríní gach ní géile siad ná feic mar níos mar sin a túirt fé an Babhta áirithe son bhí Niall O'Farrell agus Niall O'Farrell a cheola Harris an Trasnán. Well, níor hosna sé ní tháinig sé isteach ach le timpeall den uaimtí agus a rá fointe feachtaige lámh chur an ardaige den chiad chluthe eile dus na chláirínig. Sanderson in inis leis an bocamach ní bheith puin deabhar nuaimid bhain den Ginohaint imithe an sa Páirc Chíosóg agus an chórach fós chógí ar chodíana sa bhí sé ri ag inis mar sin a dul ruthar há Jack O'Neill do Chuntain Chláir há rialann vantáistige agus há puc séirige dá bhrí sin beirt do imreoirí Corcaí agus an locht leisdalt amach chó fadaló agus an tacht chun an builesa a hógant tá Niall O'Farrell. Agus is dócha go gur sé an ceanta isteach a John na Cearnáige mar ní hé an chardóid pointe an drásá ní an baistúir sé fé a fointe ach gur sé an ceantan ar chlé agus ar fóríl Niall O'Farrell ó á lehan agus Brian Sanderson in is ó bhainistear nach choran na prapáil chun an ceanta a hógant an ceantan curtha íseal amach le Joelar na Páirce agus é sin an slitar caite mhuar a bhain eile ag na Corcaíg ní haithnín son leis an locht bainistíochta ná le Ben O'Connor ach stócha b'néan rial agus níl cad son a dhéanamh gluthe seán Iomána agus darbí sin in ceartach an réiteoir machchan an ceanta a hógan há Conor Whelan ó ngeata bán agus an ceantan buailte go híseal aige an ceantan buailte Harris an Trasnán ag Conor Whelan agus an bharna san laidathe de bheagán aige. Nis bhfuil an scór dearnach a gúnta Corcaí sa beg Ben Conor sásta leis an taspántas Ben Cunningham agus lecathe chun talún agus well ní bheith dew ná dehannas ná defridir chun an ceanta hógan tas dócha. Báide agus sé faointe feachtaigh Ben Cunningham an sa agus á sé ag cimilt tan an na hoscuide agus well níor bhaile Ben O'Connor é sin i gciscint mar ní bhaile gan Ben Cunningham a bheitthe có. Agus an chumar an scéal go méid torra níos fearr an gluthe sa do Ben Cunningham ná mar bhí an chluiche dearnach a bhí ige an sa nuair a chail cum an bar an éfa gcuine baile é. Agus duine don lucht takeíochta a ri trasna na Páirce sin an bhuaile há rinne sa a cad fáin ó canna héamh go dála sé sin. Béis geile Ben Cunningham prapáil chun an ceanta hógant.
Fiachant I Jonas Brickinis, and Council Mórdha again, Council Boltiga, and Council Crean, Harrison Trasnan, Shin Boydigus Shachtanish, Ben Cunningham. Agus Anna Murter Fadiantiga and Sotran on a hen of Fihi Carinish, a Corkig. Agus Adog Dernach, Shete Egg Connor Doyle, Agus and Cloisa Bote, Egg Corkig, Agus, well, being Clohe either Rochaun the Mead, for a war more than Himmerha, Ach, St. Denomity Dernach. Go hard hitchation void the sun. Daithí le Corkig Elu on a Gilly Codic and score Dernach and sa Fork Chíosóg and Ennis Clare on Clare Nord I Fihado Corkig a hen a Fihi Cahir. Ben Cunningham a chan Schlitter Fosaka Hashege Ross O'Sullivan a Tourt Fay agus Ross O'Sullivan Hyola Harrison Trasna the gegen Verson Sean Rininish agus Ovidin Spórt and so Egg Cúnta and Clare Iirecht son agus Puinte Anna Bhrá Fad Countsa Cúnta and Clare agus Oisín O'Donnell Siar Fadile Keith Smith Keith Tourt Fay Shin Puinte Anna Bhrá Fad O Valon Cholig a dollar Rohar the Henig Hospásige also Chorimach Tour She Fay Stocha Tour She agus Shin Puinte Anna Bhrá Istecha Jonah Dosik Hanson a Stig. David Kremin and Ahru Dianachs and Diant agus Biu Mil to Chile agus in Shelevinish Egg Corkig Cadas Fade Loyan of Stachlos Stuala Hirkel agus Puinte Elle Fos Fachta and Hashanish like Farah Puinte Diarmid Healy Diarmid Shin Cown Fada Anna Ada Anna Puinte Alter Faden Son or Diarmid Healy Kratianish Lenachetog in Council Toka Hige agus Shin Mohencha Harrison Trasnan Shin Puinte Anna Bhrá Fad O Patrick Prigginson agus Anna Happiger Fad O Owen Downey agus Inish Marshin Shin Puinte Anna Va Anna Joe and Stuala Hirkel Hasha Fachten Son Stig Eg Dunford the Tourt Fay agus Dunford a Hyola Harrison Trasnan Shin Fragra Shachun Jack Collins the Junta Clare Oisín O'Donnell le Cown Moore Gray Fada Crean Harrison Trasna Harnash Eg Junta Clare agus Eg Jack O'Neill a Fiachan to Jonas Sprick agus O'Neill a Hyola Harrison Trasnan well Vida no Oisín Hasha Fosamacht an Shelle Fosige Kahashin Council of Walla Shin Cown Anna Ord Shin Cown Anna Chreen agus Shin Cown Harrison for Anna Walter Father Fadden Son of Geroid Sheedy the Junta Clare agus a Tourt Fay and about the son Oshi took again on the Howl agus and Timmy Wilk Fachta Harnashige and Council Sholta Harrison Trasnan well Shin Puinte and Cork Anna Gear and Mumhan on the Lorna Parka Shochun Corkiger Umpu the Wash a Tourt Fay Shin Puinte Anna Bhrá Fad O Tosha Achka Chlorine Gerochidi Sheer Chofada Inish Le Jack Collins a Tourt Fay agus in Council Sholta Harrison Trasnan Shin Chofada Darren O'Sullivan Nish Spásige and son of Will agus will Puinte Fachten son Tag Dain Shin Puinte Annig Anúnsaí ní chuirigh mar Hasha Fachta Harnash Eg Cúnta Clare agus Eg David Kennedy a Tourt Fay Hasha Beagar in Ortach Mátá an Ardelo agus Cúnta Clare a tacht Barra leis sin Council agus an fearra díireach take isteach na sé mátá siúda dul a ruthar de hénig tinse chofada le Niall O'Farrell Tourt Fay agus má hen son Trasna Anna Hasha shot dain Sherach Inish Anna Gain Sherach Hasha agus Straka Hishiach Bochomelesh Bode Fachta Eg Corkigan son Taka Hisdach Pass Isdach Stuala Hirkel Hasha Fos Eg Cúnta Clare agus Eg Patrick Karate agus Shin Fragrama of agus Bogani in the Grosgrun son a Casa a Buala Harrison Trasnan and son vi Diarmid Healy Shin Puinte